Kardom, ya, Karbi Anglong arat kedam aphan. Pini rison soni lam si than pon nangke lahenlo. Lasi kechokche kelele kedoji. Si nangtum si nangpakingpo pusi ning thelo. Lasi alam ke lahenlo, non malom de kehai Letson Rongphar atum chochijunji akachesong. Ladak a-ok karengno pen chenglok kaprek kaprek do. Lasi amutpi abangke neli kethan amang pading-olo sitame ajahak ili neli pen kachinidun an ason alam neli than pon chai lapen mane han kero ta mane han kechorcha lapu abai kali he. Ilitum ongdung atum chethan than do di. Ongdung atum chethan than ke India adang lake isivet lo, India arat lo apot nohok ta dodam un pu alam aputhak. Lasi constitution pu alam aputhak arilo neli keningje ponji mane ilitum lapu keklang, kelang, kethekdun long pen ta chini itum arlo pur tingai nangne. Itum arlo along ridun sese nangne, monit khei along kosonsi kedun nangji ma kedi. Lang he, UP pen Bihar sitame aron atang abike atum si dolongle latum. Chino, chekap si chekap longle ta. Hala ke khilolo. Anke itum ta langdam pute India along si dolo. Nanglitum jongsi permanent namdet alongle longdam unji ma bang adet. India adet along sitame, akaprek a-state along, India along sitame di. Anke lason ilitum ke alongle aphelang namdet dolonglo. Sita ilitum amonit aphan ilitum ke hadak chepon thekthe. Bangke vangtanglo pote kosonsi alangtum ajat dak nangchepa-ongji ma, alangtum ajat kosonsi nangchepachan thekji ma. Hala ke chiklo arni vangrap bang kematha. Ili abang akamatha belek. Nahok le dam sitame ne inut kosonsi kethek dam pame pu haladak pu abangsi matha mati di. Ne inut thek pame pen bang than nephan nangle-un-edet te. Laso abangsi itum nang itu gitu. Sita bang akhei along abangke double plus kamatha. Itum along pen vangdet aphi sita alangtum amonit aphan chehang lang. Kosonsi prapjin pen amonit ke-ongji ma, mane ladak abang pen nangpherejok puji ma. Laso kematha do. Lasi chere ni lahai abangke ilitum kadokave sitame India aso pali kedi aron thikvet ta. Ilitum ke India aso sita akilun akhei, itum akhei kaprek aphan itum kethek chepaklang ne lapen lit don-e keplang ne phi pen chenglok, amonit aphai ke-ong pen chenglok di. Lasi apor ke dambomlo, dambomlo. Ilitum lapuson khei kesung ke nanglitum jokji pu tong matha. Jokje jongsi ilitum chesong pamemedet, klem pamemedet pute lake nangdun thorpo. Pini ongdung atum abangke isi arum hem, poka hem, kadokave ta me dolonglo. Sita hedi, ilitum khei ajakong jongsi avedet pulo tangte, hata majok sita plang jongjong chot pu lake itum Karbi Anglong ke. Kopi apot ma pute, itum alam ador ave pute, bang kopi ma nangketoi si klem nangkokpo. Ilitum le ketoi nangji kali, bangsi nangtoi rong koi aphan. Bang nangtoi rong angdeng an nanglelo pulo tangte, ilitum pisi chemanpo. Itum angjir atum, itum akorte atum de, bihek bihek atum, kacharli bom atum. Itum chelanglo, thangtheji pusi matha. Thangthethe, itum thangvekji lapen Karbi Anglong kedo akingsang atum aphan itum prapjin pen aron ateng pen jongsi tharleledet pute lake keduk kelu atum ke lake dodun athai si ave. Keplang kethek atum aphan ke non amat kechedan hai abang kong do seta. Seta penang an kedo kapri mili atum ke kingsang atum pen lam kachipho, dei, kaprek kaprek akotona kedo ta dolo. Lasi bang aphan ta aning poi-ipin lapen ili ta aning chepoi-edetji aphan aron ateng pen toi paprap-redet pulote bang nanghaidetji lapen nanghaivekji. Tangka poisa pusitame bang e UP Bihar pensi nang transfer bom. Hadak apri mili do, adon arap do, dei. Hadak ke ko-an an along le kedang kethene bang kheti keklem, service keklem, business keklem atum. Hadak kacheyangji si bang nangketet lapu ajat. Ilitum ke ladak le doplong ta longle patta kave pen chenglok. Ajo ta ave cholongle, akaprek adet along longle kenamdam unji kali si itum ke methang adet adim ta patta ave. Lasi komane mane han sorsa re ni pathai ke avelo. Ilitum matha pame nangpo. Anke methang hian pachikham ke avedet nangpo. Methang hian angbong kethek chepaklang aret lake alisi ave pusi neke matha lapen 0% lake thek bang aling seta. Kethek ason chepaklang pute itum akhei hian ke ali le chepaklang nang, bang akhei alongsi chepaklang nang. Athe ili ke kilu hian puke chichin-etlo mati. Nangli thek muchot abang lo pute bang akhei alongsi kethek keplang kasedeng kilu angton seta bang alongsi chepaklang nang. Emethang akhei along lake ili ta un pu ke chichin lorlo mati dei. Laso apotsi lake chepaklang ta chepaklang jonglo, nangli chepaklang ta ari son nangpidun nang avelo. Laso apotsi majok bang akhei aphansi ilitum ke chedan nangkokpo, bangsi kevang minak ke. Dei, ili le kachohang ra kali, bangsi kevang. Laso apotsi phlung nangkokpo, ili le dam ta bang nangphlungji. Lapen ilitum ke ilom sota rengdam un-e bang adet ke he. Chiklo hin bang apharman ta un-e man-e. Ilitum jongsi visa sedet pute UP Bihar along nangtum sono. Bang imohor nangkelang nang chini lake dak amonit kali, laso akhei kali. Itum le non Bihari Muslim hane amohor lang met bang theklet ason he dei. Bang ta akhei kali pu ke chechini. Lasi lo don marli, bangso video abang neli piting pon-olo, mo chokche le tame, iya pon.